Ҫыннӑн сывлӑхӗ нумай чухне епле апатланнинчен килет. Анчах та хӑш-пӗр лавккари тата столовӑйсенчи апат-ҫимӗҫ пахалӑхсӑр. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем апатлану вырӑнӗсенче мӗнле ҫитменлӗхсем тупса палӑртни пирки пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Пӗлтӗр кӑрлачпа авӑн уйӑхӗсенче республикӑра 4000 килограмм ытла пахалӑхсӑр продукци тупса тӗп тунӑ. Кӑҫалхи кӑтарту 200 килограмм ытларах. Юрӑхсӑр апат-ҫимӗҫе лавкка сентрисенче кӑна мар, санаторисемпе ача-пӑча кану лагерӗсенче, вӗренӳ учрежденисен столовӑйӗсенче те тупса палӑртнӑ. Ытларах чухне ытти регионтан кӳрсе килнӗ апат-ҫимӗҫ нормӑпа килӗшсе тӑмасть. Кун пирки Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Надежда Луговская пӗлтерчӗ. Химипе микробиологи кӑтартӑвӗсемпе нормӑна пӑснӑ тӗслӗх сахалланнӑ пулсан, пахалӑх енчен физикӑпа хими кӑтартӑвӗсемпе япӑхланнӑ. Фальсификата ытларах чухне пулӑ, аш-какай, ҫӑкӑр продукцийӗсенче тупса палӑртнӑ. Ку тавара суту-илӳ сечӗсемпе ҫурт ҫывӑхӗнчи лавккасенче сутнӑ. Пахалӑхсӑр продукци пирӗн тӑрӑха Вьетнам, Китай, Мускавпа Калуга, Чӗмпӗр облаҫӗсенчен, Мари, Мордва республикисенчен килнӗ. Тӗслӗхрен, марисен кӑлпассийӗнче какай вырӑнне ытларах шыв пулнӑ. Ҫармӑссен чӑх ашӗнче те ҫак ҫитменлӗх. Вӗсен продукцийӗ тулаш сӑнӗпе те, шӑршпа та нормӑна пӑхӑнман. Тӗрӗслевсем пынӑ вӑхӑтра сӗт-ҫу продукцине уйрӑмах тимлӗ сӑнаҫҫӗ. Пилӗкҫӗре яхӑн тӗслӗхрен ултӑ ытла проценчӗ стандарта пӑхӑнман. 27 тӗслӗхре вара пальма ҫӑвӗ пулнине этикетка ҫинче палӑртман. Пальмовое масло хушакан, сӗт-турӑх ҫине хушакан предприятисем пирӗн Чӑваш Республикинче ҫук-ха. Вӗсем пӗтӗмпех ытти республикӑсенче, облаҫсенче ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑн пек информацисене, ҫакӑн пек нарушенисем ҫинчен эпир хамӑрӑн коллегӑсене, управленисене пӗлтерсе тӑратпӑр. Пахалӑхсӑр ҫӑва лавккасенче кӑна мар, Етӗрне районӗнчи Созвездие тата Ҫӗмӗрлери Соснячок ача-пӑча кану лагерӗсенче, Улатӑрти ача ҫуртӗнче, Канашри шкул апатланӑвӗн комбинатӗнче, Чувашия тата Волжанка санаторисенче те тупса палӑртнӑ. Тӗрӗслев пынӑ вӑхӑтра «Фантом» предприятисене тупнӑ. Саккунпа килӗшӳсӗр ӗҫлекенскерсем продукци этикетки ҫинче суя информаци вырнаҫтарса ҫынсене улталаҫҫӗ. Вӗсем пирки йӗрке органӗсене пӗлтернӗ ӗнтӗ. Ҫапла вара кӑҫалхи кӑтартусемпе санитарипе эпидемиологи нормисене пӑхӑнман 538, потребитель правине пӑснӑ 383 тӗслӗх тупнӑ. 7 миллион ытла тенкӗлӗх штраф ҫырса панӑ.